Heldur hann sé eitthvað ólukkulegur með keppnina? Love me sweet. Búið matinn, veislufugl með fylling. Migo. Sagði Frank þér eitthvað? Elvis sneri sér við í gröfin og sagði: Ó, hvílík rödd. Jötunda mía. Safndiskurinn Bóbó tekur Elvis í gegn. Væntanlegur í verslanir. Góði, sæti góði. Þú veist að mér þykir vænt þig. Takk að þið fyrir. Og ég hef iðulega sagt við konuna mína: ég bókstaflega elskan Samúel. Gústa. Ha? Hann Gústa? Hvað segirðu? Þú bókstaflega elskar hann Gústa? Nei, mér hefur aldrei þótt neitt varðið í hann. Nei. Ætti að vera búin að reka hann fyrir löngu. Einmitt. En ég elska þig, Höskuldur minn. Einmitt. Ljamo Quasimodo. Einmitt. En samt er ég ekki góður maður. Jú. Nei, ég er slæm manneskja. Hvaða vitleysa? Víst, ég er illmenni, ég er skepna. Un bastardo medio. Einmitt. Ég er vondur við starfsfólkið á stöðinni. Nei. Víst, ég borga léleg laun. Nei, ekki svo. Víst, það eru hræðileg laun sem ég borga þér til dæmis. Hræðileg. Svona nú. Nonno il maile ingrato avito, maile malvagio. Já. Það margt í mörgu. Ég ætti að borga þér hærri laun, Samúel minn. Nei, það er algjör óþarfi. Víst. Nei, Brandon, ég á ekki skilið hærri laun. Víst, þú ert góðmenni. Þú ert engill á sultaralaunum. Lei e angelo. Nei, Brandon minn, ég er á allt of háum launum. Víst þið það? Já, allt of háum. Ertu alveg viss? Já. Ok, þá er ég að hugsa að lækka launin helming. Ha? Það verður dregið af þér næstu mánaðamót. Þakka þér fyrir þráin minn, þú mátt fara. Der er for pening, tværfra stigninger. Friedrich Gerse, Clausen og Kisser Star. En ekki stikker blaugrøsken skål min har. Du må gerne koste mere, en ekki stikker blaugrøsken skål min har. Du må slå med rødt, stikker med fjert. Kommer med ord, som er svejdig. Der vil alt som du vil gøre. Eller hundre godt på skoene mine værre. Ekki stikker blaugrøsken skål min har. Du må gerne koste mere, en ekki stikker blaugrøsken. 私初めて見たんですけど、地面からこう沸騰したお湯が定期的にこうプシューってビルの高さぐらいまで上がるんですよ。Schoten trouwen, als hij probeert te... Totale et for et pening, tværfri stigninger. Friedrich Gerse, Clausen og Kisser Star. En ekki stikker blaugrøsken skål min har. Nína! Icelandair óskar landsmönnum öllum gleðilegra hátíða og farsældar á komandi ári. Hann stóð enn við rennuna. Gengur ekki alltaf eins og í sögu? Og hafði staðið þar síðan fyrir hádegi. El Gripo? Hei! Hvað ert þú að gera hér? Hvað varst að gera á þessu klósetti? Kóngurinn var að tefla við páfan. Hvað er Bobo? Engin Bobo, bara kóngurinn. Komiði sæl. Í dag ætlum við að kanna áhrif ljós og hljóðs á íslensku sögkendina. Gjörðu svo vel. Fyrst fáum við ljós. Nú, þá fáum við
Ljóð. Þá það víkingasveitin. Fyrstur var það Foringinn. Leikinn af hinnum skemmtilega, Gregory Fleck. Sprengjusérfræðingurinn. Leikinn af hinnum snirtilega, Gregory Steck. Og Skyttan. Leikinn af hinnum leiðilega, Gregory Fleck. Allir tilbúnir? Já, við munum ekki bregðast. Þetta gjör ólíkt öllum þeim verkefnum sem við höfum tekið að okkur áður. Aha, right. Og með þessu verkefni erum við ekki einungis að stofna líf okkar í hættu, heldur mannorð okkar. Við áttum okkur á því. Allir komnir í galana. Ok, sveit 2 tilbúinn. Og ready, steady, go! Þetta Elvis kvöld búið að vera algjört klúður. En þið stóðu ykkur vel öll og takk fyrir þátttökuna. En þessi danski Elvis var bara fáránlegur. Hvað er fyrir núð? Fáránlega góður sko, bara alveg Elvis. Eins gott að kóngurinn dauður. Hann hefði bara snúið sér við í gröfinni. Kóngurinn lifir! Og kóngurinn að leita að drottningu. Hei, og þarna ertu! Ég að koma! Kóngurinn að koma! Kóngurinn að koma! Hvað gengur þau? Fólk í okkar landi. Forsetaembættið eða þess. Einmitt það, já, það frábært. Hann vissi þetta allan tíma. Já, svona þetta. Jæja, vertu blessaður. Hver var þetta? Það veit ég ekki, þetta var vitlaust númer. Kynslóðuna eru afgerandi. Lið og verslaðu á flugeldamörkuðum hjálparsveita skáta í Reykjavík. Nú getum. Sveitin, afrekssveitin býr yfir eiginleikum sem mikilvægt að verði sameign hverrar nýrrar kynslóðar. Því enginn getur staðið hér í kvöld og tekið við verðlaunum án þess að hafa lagt hart að sér, sýnt aga, sjálfsaga, úthald og umfram allt hafa þá von í brjósti að vita að hægt að verða sigurvegari líka á heimsvelli. Og fyrir litla þjóð mikilvægt að eiga sér þann draum. Það stundum sagt að við Íslendingar lítum dálítið stórt á okkur og það auðvitað rétt. En fámenn